Sürgünlik kördi, birinciler sırasında Vatanğa yol açtı, üç kere apiske tüşti, lâkin ep bir maqsadına irişti, qırımtatar halqı Vatanına avdet oldı. Qırımtatar halqınıñ milliy areket efsanesi Lütfi Bekirov 90 yaşında. Bu künleri onı aqrabası ve musafirler kelip hayırlay. Boysunmağan küreşçi ise qırımtatar halqı serbest olğan Qırımda yaşamasını arzu ete. On beş yaşında Meryem öz sevimli qartbabasını şiirnen hayırlay. O, cesürlik ve Vatanğa sevgi aqqında. Meryem aytqanına köre, öz qartbabasınen pek ğururlana, çünki o, bütün qırımtatar halqınıñ qaramanıdır. Sekiz torun ve 12 torunçası bar. Doquz yaşında torunçası Adile qartbabasına kemanede nağme icra etti. Sen olmasañ, men ölgen soñ, kim hatırlar neslimi? Lütfi ağa er vaqıt ciddiy degil. Torunlarınen toplaşqanı vaqıt o özü de oynamağa ve yırlamağa seve. Oğlançıq onı alıp qaçacaq da, vay, vay, vay. Bu künleri Lütfi Bekirovnıñ evine pek çoq adam kele, onı yubileynen hayırlaylar. Siz kibi ve siziñ yanıñızda olğan ağaları, qardaşları, milliy areketinde iştirakçileri bir vaqıt boysunmağanlar, bizler de, inşallah, devam etip, bizim halqımızğa fayda ketirip, bu işni da devam eterik. Alla sizge sağlıq-selâmetlik versin, uzaq ömür versin. Qısmet olsa, Alla qısmet etse, yüz yıllığıñıznı da mına bile toplaşıp oturmaqlar bizge qısmet etsin. Lütfi ağamdan örnek alsınlar. Aytam da, ğurlanmağa, ğurlanmaqtan başqa men bir şey bilmeyim. Alla sizge sağlıq, selâmetlik. Er şey bar. Balalarıñızın, torunlarıñızın, torunçalarıñızın sefalarını körip yaşamaqlar qısmet etsin. Lütfi Bekirov 90 yaşını toldurdı. O, Bağçasarayda doğdı. O, çoqusı qırımtatarları kibi, 1944 senesi Özbekistanğa sürgün etilgen edi. Birinci sıralarda qırımtatar milliy areketine qoşulıp, Vatanğa qaytması oğrunda küreşip başladı. Özbekistanda tarihiy adalet tiklenmesi talabınen miting ve numayışlar keçirdi. Öz küreşi içün üç kere Sovetler Birligi apishanelerine taşlanğan edi. Lâkin öz küreşini toqtatmadı. 1968 senesi, sözde verbovka programması esasında ailesinen beraber Qırımğa qayttı. Lâkin anda qırımtatarlarnı bir kimse beklemey edi ve Lütfi ağa içün yarımadanıñ tamır halqı aqları oğrunda küreşniñ yañı qısmı başlandı. O şimdiki vaqıtqace devam ete. O bir olacaq. Onıñ içün halqımız emin olsun, bugün, yarın bizler öz Vatanımıznıñ sahibi olacamız. Ukrainağa berilgen Tomos o ekinci kelecek yılda endi bizge berilecek. O Ukraina tarafından o Tomos. Bu topraq, bu halqıñ toprağı. Bu halqıñ aqqı, bu halqıñ uquqı, bu halqıñ temeli. Lâkin Lütfi ağa emin ki, qırımtatarları sovetler rejiminiñ repressiya maşinasına qarşı küreşte yeñip, şimdiki vaziyetten de ğalip olaraq çıqa bile. Ve doğğan kününde onıñ eñ büyük istegi, qırımtatar halqınıñ öz vatanında serbest yaşayışıdır. Elbette, men bugün 90 yaşındam. Nu, men Öbür dünyağa ne qadar meni çekse de Cebrail aleyhisselam, men anda ketmek istemeyim, çünki men Allahqa işanıp, Vatanımızda açıq-aydın küneşli künni halqımıznıñ körgenini isteyim. Men oña eminim, o, Allahu Teala onı maña berir. Men de Bütün yaşlıqnen beraber ileride de kene küreşmek isteyim, soñunacek. Kene halqımnen beraber olmaq isteyim. Men eger bugün Qurultayın toplanğanın körsem Aqmescitte, yarın endi meni alsın özüne, men oña razım. Diana Aliyeva, Zaman, ATR.